Julie, cais koj daim teb es koj yuav muab luaj tag hav zoov nqha nrig li no, tsis muaj tus tuaj nrog koj ntov ntoo li os. Cas ua neej lub teb chaws no mas kho siab dhau lawm lauj. Daim teb no Julie luaj tag tab sis tshuav cov ntoo no loj li loj xwb tsis tau muaj leej twg tuaj nrog Julie ntov kiag li na. Xyuas seb nws tab tom los. Ho, cas koj pais dab tsi los, koj mus xyuas teb los los? Koj luaj, koj ua teb ntxhab luaj dej nyob puag nram kwj ha xwb, puas muaj leej twg tuaj ce dej pub koj haus lawm thaum koj tuaj luaj teb na? Cas ntxim hlub ua luaj li. Yog koj tseem pais nrhiav thaub laus xwb ces xyov thaub laus puas muaj zog pab koj ntov li os. Es yuav tsum mus xyuas cov kom zog tseem nyob khov kho pob. Daim teb no nej sim ntsia seb mas, nws mus puag nram kwj ha nrad los nws luaj tag lawm, luaj tag lawm tab sis tseem tsis tau tau ntov. Daim teb no mas yog hais tias mus luaj mas ntshe yuav muaj ntov. Xyov li lauj, ntshe nrhiav tsis tau ib tug txiv coj los ua ntov li os. Koj seb, tus no na, nws tseem ev lub hnab no thiab thiab nws tseem tuaj xyuas nim no teb seb yuav ntov txij li cas thiab yuav ua daim teb luaj li cas no. Puas yog? Lawv tuaj muab luaj tag lawm, ntshe yuav kom kuv niag thaub tuaj nrog nws ntov ntoo es wb mam faib teb ua. Los, ua li ntawd mas. Sab tiag li os. Koj mus dab tsi los txog ntawm koj na? Kuv los twb yog mus puag nram kwj ha los, mus xyuas qab teb luag teb los thiaj li los pom koj na. Nyaj koj nyob zoo puas los? Zoo siab. Laus laus lawv tuaj saib teb na ha. Zoo nkaus li lawv twb muab teb luaj tag. Ua, lawv tau ntoo tag npaum ntau tag npaum no ne. Es koj yuav nrhiav leej twg kom tuaj pab koj ntov mas? Tsis paub li lauj. Tsis paub li. Kuv mam tuaj yog. Ua li os. Ub, daim teb no loj kawg li thiab na. Seb mas, me roj me tsuag. Ub, muaj ib pawg taws tom no thiab, nws twb mus sau tau ib pawg taws tod lawm thiab. Ua los, nceb ntsis mus de los wb hmo.